Dan sebagai persembahan terakhir pada malam hari ini, Komunitas Seni Batu Renggong Banjar Delod Balai Agung, Desa Mengwi, Kecamatan Mengwi, Duta Kabupaten Badung, akan mempersembahkan fragmen tari dengan judul Jero Luh. Pada periode sekitar tahun 1890 Masehi, hiduplah Si Luh Punggul, seorang perempuan sepuh yang mengabdikan hidupnya sebagai abdi setia Anak Agung Gede Agung di Puri Gede Abiansemal. Berkat kewisesan atau kekuatan spiritual yang dimilikinya, serta ikatan batin yang kuat dengan Dwagung Istri, Permaisuri Anak Agung Gede Agung, Si Luh Punggul dipercaya sebagai pelindung, abdi, dan pawang hujan yang senantiasa menjalankan tugasnya dengan penuh kesetiaan. Menjelang akhir hayatnya, Si Luh Punggul menyampaikan sebuah permohonan terakhir agar tapel rangda diletakkan di atas jasadnya. Permohonan itu bukan sekadar wasiat, melainkan wujud tekadnya untuk tetap mengabdi meskipun raganya telah tiada. Saat tapel suci itu menyentuh tubuhnya, roh Jero Luh dipercaya menyatu secara niskala dengan tapel rangda, menjadikannya sebagai wadah tempat bersemayamnya jiwa pengabdian yang tak pernah padam. Sejak saat itu, sosok tersebut dikenal sebagai Jero Luh. Seiring berjalannya waktu, tapel sakral itu berpindah ke Puri Ageng Mengwi bersama Ida Cokorda Tirta. Sebelum perpindahan tersebut, semasa masih berada di Puri Gede Abiansemal, Si Luh juga dipercaya kerap menghilang secara misterius dan dengan sifat kemanusiaannya yang masih melekat, sering berbuat usil kepada pekak gentuh serta rakyat di sekitarnya. Setelah berada di Mengwi, tapel tersebut pun masih beberapa kali menghilang karena roh Jero Luh diyakini belum menemukan tempat pemurnian yang sejati. Untuk menjaga keberadaan tapel suci itu, Raja Mengwi menugaskan seorang abdi setia bernama Pekak Gentuh sebagai pangraksa yang merawat, menjaga, dan senantiasa mendampingi Jero Luh. Dalam kedekatan yang terjalin, Pekak Gentuh tidak hanya menjalankan tugasnya sebagai penjaga, tetapi juga membangun hubungan batin yang hangat dengan Jero Luh melalui interaksi yang lugu, penuh kasih, dan jenaka, sehingga menghadirkan sisi kemanusiaan di balik kesakralannya. Hingga pada suatu perjalanan menuju pura, hujan lebat mengguyur rombongan. Melalui kuasa niskalanya, Jero Luh meredakan hujan dan membuka jalan bagi berlangsungnya upacara suci. Peristiwa itu penanda bahwa jiwanya masih setia menjalankan swadharma sebagai pelindung. Kini Jero Luh distanakan di Pura Dalem Mengwi sebagai sosok yang disucikan dan dihormati sebagai salah satu sosok pelindung masyarakat Mengwi. Melalui kisah Jero Luh ini secara langsung merefleksikan nilai Atma Kerti, jiwa sida parisuda, bahwa kemuliaan jiwa yang disucikan oleh ketulusan, kesetiaan, dan pengabdian akan senantiasa hidup, menjaga, dan memberi manfaat bagi kehidupan, menjadi jejak luhur yang terus diwariskan lintas generasi. Sumber cerita, Ida Cokorda Mengwi ke-13. Pimpinan produksi, I Gede Purnama Eka Saputra. Koreografer, Kadek Karunia Arta, Ni Putu Ari Sidiastini. Komposer, I Made Adi Suyoga Adnyana, I Made Aristanaya. Penata vokal, Ni Putu Tina Ratna Puspadewi. Penabuh, Komunitas Seni Batu Renggong. Penata properti dan artistik, NK Art Studio, Paripurna Kreatif, Sija Art, Oka Skypro Entertainment. Penata cahaya, I Kadek Sugi Sudiarta, BTS Production. Stage Manager, I Gusti Ngurah Alit Satria Wibawa. Stage Crew, Petak Sikep Management, Brother Crew, Batu Renggong Crew. Penata Busana, Pengangge Art. Penata Rias, SW Mua Bali, SPK Mua Mau. Sada Make Up, Mang Eki Make Up. Baiklah hadirin, para penonton, pecinta seni yang berbahagia, inilah persembahan pamungkas fragmen tari Jero Luh oleh komunitas seni Batu Renggong, Banjar Delod Balai Agung, Desa Mengwi, Kecamatan Mengwi, Duta, Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Badung! Om Sarada Sang Tabia. Ori, sapa madep Ida Cokorda Tirta. Pinaka pamukia ring jagat Manguraja. Kaliput antuk rasa sengka, abot Ida mapikayun. Tan sida antuk narka daging pakiayunan Ida olih ipun I Kerama. Hé, sila punggul I Déwa. Suud matingkah beblenceh kéto nah, mai. Ya. Hé, sila punggul. Suud matingkah jail kéto, mapan lakar jang gelah I Déwa ditu di Pura Dalem. Ya. Nggih. Irika para kramané dahat linglung ngarsi parilaksana Ida Cokorda Tirta. Atur ipun I Gentung. Ratu Cokorda, sugra untuk titiang. Titiang sampun uning ring sapikayun Palungguh Cokor I Déwa. Mangda sampunang silih punggul anggéna sesungsung riki ring Mengwi, Ratu. Iya, gentuk. Mirib panyengen sap tekéning lampah I Silih Punggul. Duké nu idup nyeraka di Puri Gedé Abiansemal. Kéné satuané gentuk. Carita yang mangkin ring Puri Gedé Abiansemal. Gentuk, rikalaning wengi di Puri Gedé Abiansemal. Duk Silih Punggul nu idup nyeraka di Puri Abiansemal. Saha raket pisan parakantiné kalawan Ida Dwagung Istri. Mapan tunggal ring semana, tunggal ri Samkhya Yoga, pada-pada mawisésa linggih Sang Akalih, linggih Ida Dwagung Istri kalawan Ida I Silih Punggul. Uli Sang Hyang Sasi ngeketin pedem. Tan sida pasahan. Pasawitran I Silih Punggul kalawaning linggih Dwagung Istri. Mapek ring sapatunggaling Sang Hyang Aji Sastra. Jiwa wakpani, wakpada pasupaya, nika té mawinan dahat mawisésa linggih Silih Punggul. Rauh galang jagaté. Emas Ida Sang Hyang Surya. Irika para kramané. Ngingkining sahananing swadarma lan swagina. Sap-sap i krama nyingak tingkah I Silih Punggul soléh tur maning manyejehin. Duaning i krama sampun uning ring kawéntenanipun I Silih Punggul. Nika té mawinan jejeh i krama mangkin I Silih Punggul. krama. Dahat nuntun kayun pisan. Ri kawéntenan sila pungul, tan surud-surud mangkinipun ning krama. Ratu Cokor I cicing mapidaweg tuti. Kantun éling tuti tiang. Kantun éling ri uripipun I Sila Pungul nyeraka ring Puri Abiansemal. Lanturang malih caritayang Ratu. Iya. Kentuh kadén benya ada ditu dugasé ento. Ri tepengan Sila Pungul muktiang satia baktiné tekéning rakan gelah Ida Anak Agung Gedé Agung ring Puri Gedé Abiansemal. Bilih-bilih raket pesan pasuitran Sila Pungul kalawaning Dwagung istri ring Puri Gedé Abiansemal. Aduh, Ratu, coba sugra tuti tiang. Tegesin malih caritayang Ratu. Lanturang gelah jani nyaritayang gento. Ri sapamadeg Ida Anak Agung Gedé Agung ring Puri Gedé Abiansemal. Caritayang mangkin ring Puri Gedé Abiansemal. Ri sapamadeg Ida Anak Agung Gedé Agung pinaka pamukia ring jagat Abiansemal. Ri kawéntenanipun I Sila Pungul tan sida pasahan mapan mautama pesan baktin I Sila Pungul. Ri kanjeké punika taler medal Ida Dwagung Istri. Malih kacunduk sangga kalih. Rasa liang I Sila Pungul tan sida kaengkebin. Tulia kasiratin pancaka tirta ri kawéntenanipun I Sila Pungul. Yén makudang-kudang warsa mamargi pasuitran, dahat raket pisan. Durung masuk. Ujug-ujug natak kulem ring ambara. Irika Dwagung Istri nitahin I Sila Pungul, mangda sida malarang aji panerangan. Pangarekep boya sira Sila Pungul. Luaraken tri paramana. Malarang aji panerangan. sampun sangkeptang panuaya galah. Titiang mapamit ring linggih Dwagung Istri. Nyah tek tek. Ari nasa puyus sira Dwagung Istri. Digelis, mul, olesan sariran Dwagung Istri. Tiba ring pantaraning swarga kalawaning neraka. Mastikayang matin ipun di Sila Punggul. Saha ngulati genah atman ipun di Sila Punggul. Wateking atma sasar, buta buti, pada mamiruda, ari lampah Dwagung Istri, ngulati atman I Sila Punggul. Ngaksi atman Jero Luh mategul mapagantungan. Sampun sumurep suryaning. Ratu Dwagung Istri. Janten sampun titiang padem, Ratu. Sang Atma gelis mapamit. Mapamit. Alinggih Dwagung Istri. Ring Sang Kari. Kadupan rasa sungsut. Sakémaon wénten pinunas titiang ring Palungguh Dwagung Istri. Cihna baktin titiang nénten putus ngiring linggih Dwagung Istri. Rasa sesek ring dada tanpa lingaran. Rasa duka tan kadi-kadi Dwagung Istri. Pun mawali sariran Dwagung Istri. Ring maya pada sekala. Padem I Sila Punggul ring ajeng Dwagung Istri. Kadarupa antuk titiang nyaritayang. Ari sampun padem I Sila Punggul, irika Dwagung Istri mapisanggup nagingin kenehipun I Sila Punggul. Boya wénten tios ngaryaning tapel sané kaundagi olih Brahmana Wangsa Mas. Sang Undagi nyungsung linggih Begawan Wiswakarma. Sampun uning tapel sané katagih olih ipun I Sila Pungul. Taler ring dinané punika kagelar pangringkesan sawanipun I Sila Pungul. Risampun puput tapelé punika, kagamel olih Dwagung Istri rasa sebet tan sida sané rasayang olih Dwagung Istri. Raris kagenahang tapelé punika ring sawanipun I Sila Pungul. Mapan bakal wénten cihna atman I Sila Pungul matunggal tekéning tapelé punika. Ora barang tejaning Sang Hyang Surya Bhaskara Dipati. Kagesonang pamargin Ida Dwagung jagi ngambil tapelé punika. Wah, suba menék layah tapelé. Cihna tunggal suba atman Sila Pungul tekéning tapelé. Genta! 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 Aduh, Déwa Ratu, kéto kanti Sila Pungul ngedong jiwa. Baktin sing ada ngidang matuh, baktin Sila Pungul. Ratu sugra tu titiang. Mangkin tu titiang tangkil. Raris tangkil ipun I Gentuh ring ajeng Ida Anaké Agung. Katitah I Gentuh sida ngemit tapelé punika olih Ida Anaké Agung. Kemulan I Gentuh jail lan bau. Rasa cempudu I Gentuh tekéning tapelé punika. Mawalik, macanda I Gentuh tekéning tapelé punika. rasa Hyang Gentuh mangkin. Rasa cempudu I Gentuh nyansan ngejohang. Mawalik rasa jejeh ané rasayang Gentuh olih tapelé punika. Saréné satu sama betajan né. Eh, waduh, jang kudu kénkén itu nak aku bilang tapel. Ah, kéné carané jani nah. Oh, jak konyangan, yén marasa wanén si malu, marasa jejeh si duri, cang ketap, cang si duri nyén nah. Jojo nyén. Alih tapel tu. Aduh, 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 mana titiang sira? Memunyi, memunyi, idup, idup, memunyi, idup, tapel tu, aduh, jejeh titiang. Eh, ento, suud malu benya macanda. Mapan dinané buin mani, tapelné lakar nyarengin pamargin rain gelah, Cokorda Tirta lakar ngungsi Pura Agung Mengwi. Ari wau mangkana. Sampun sengka Ratu mapikayun ngayuning tapel I Siluh Punggul. Kentu, beneh saja buka atur benyané. Mapan mautama pesan baktin ya I Siluh Punggul. Né pang sida tuladané tekéning krama di Mengwi. Pasaja bakti mawiguna. Abesik bakti tekéning linggih Widi, tekéning Sang Meraka Sedaka. Dadua, bakti tekéning Yayah Rena, bilih-bilih bakti asih tekéning jiwa atma padidi. Mapan atma ento pinaka jalaran ngulati ngluruh linggih Widi, Kentu. Kentu, jalan. Jang tapel Siluh Punggul di Pura Dalem Mengwi. Sida katulad, sida kasungsung olih i krama, magelar Rangda Jero Luh. Ari sampun kapica gelar rangdané punika olih Ida Cokorda Tirta. Raris, tapelé punika kairing olih krama ngungsi Pura Dalem Mengwi. Raris, mamargi para i krama ngiring Jero Luh ngungsi Pura Dalem Mengwi. Siluh Punggul. Sing ngelah lekati yén moné para kramané padampiak. Rasa cempudu i krama tekén i déwa. Koné i déwa sidi, sida nerang ri kalaning ujan. Cén buktiné? Yén pasaja, jani terangin langité. Pang sing bocor gelah uling Abiansemal, kanti ka Mengwi ngiringin buka i déwa. Rasa lek, rasa bocor gelah sing kidang kakelidin. Yén sing kéto, kalentung i déwa ditu di tengah tukadé. Awisésa linggih dané Jero Luh. Alah, kajati mula malih jagat. Irika para kramané. Yan sang percaya. Are, Mangui.